Gihe umuvuduko bita 4G utariko ukora neza na gatoyi, nk'uko abanywanyi bamwe bamwe babishikiriza, ngo hagiye kuza umuvuduko wa 5G. None bizoheza bigende gute mu gihe n'imivuduko yari isanzwe ihari itariko ikora neza? Emmanuel Misago avugira ARCT yaratanze insiguro mu gihe abavugizi b'inzego bariko bashikiriza ikiganiro ku bamenyeshamakuru n'abanyagihugu. Aha rero turaja no mu bushikiranganji mu byo bujejwe, harimwo umuyagankuba n'amazi, kugira ngo badusigurire ingene vyifashe. Mbere turaja no mu bushikiranganji bw'ubutungane, aho nabo nyene badushikiriza ibijanye n'ivy'ubutungane. Nitwa Misago Emmanuel, mvugira ikigo ARCT. Ku kibazo mubajije, nagira manze ubwa mbere hoho menyesha abatwumviriza iki gikurikira: ubuhinga bwo gutumatumanako ni ubuhinga buhindagurika ku mwanya muto kandi bugera bwihuta. Aha rero mwomenya yuko igihugu ibyo gutumatumanako ntibiba hagati mu gihugu honyene, biraba hagati yo mu gihugu kandi hagati y'igihugu n'isi yose. Murumva rero yuko igihe ibindi bihugu ku isi yose bariko binjira mu buhinga bushasha, igihugu cy'u Burundi ntigisubira, ntigisigara inyuma muri ubwo buhinga. Gitegerezwa gushiraho ubwo buhinga kugira cifatanye n'isi canke n'ibindi bihugu. Aha rero mwumve ko uko bigenda kose, kwinjira mu mugambi w'ubu buhinga bushasha bwo ku rugero rwa gatanu, cinquième génération, butegerezwa kujaho, kandi ikigo ARCT caramaze kubitangaza yuko citeguye hamwe n'amashirahamwe asanzwe akora ivy'ubwo buhinga ko mu kwezi kw'indwi umwaka wa 2024 ubwo buhinga buzoba butanguye mu Burundi. Ku kibazo rero muvuga muti: mbega none ko tubona umenga n'ubundi buhinga bwari buhasanzwe, 4G, 3G, butako budashemeye, ubwo buhinga bwa gatanu ho bwoba buje gukora iki? Kuri ico mwomenya yuko ubuhinga bwose, yaba 2G, 3G, 4G, 5G, ubuhinga bwose bufise igikorwa cabwo. Ni ukuvuga yuko ubuhinga bwa 5e génération buzoba bufise ibikorwa bwiharije kandi ubuhinga bwari buhasanzwe butari busanzwe bukora. Nk'akarorero, nko mu bihugu biteye imbere bamaze kubukoresha, burashobora gukoresha imodoka zigenda zitagira abashoferi. Nk'akarorero, ugasanga hari ubuhinga ushobora kuzobukurikirana ivyo utunze mu rugo, ari amafrigo, ukoresheje ubwo buhinga. Urumva ni ubuhinga buzozana ibikorwa vyabwo. Murakoze. Ntitworindira rero ngo ubwa mbere bukore neza, kuko n'ubundi bwari buhasanzwe, yaba ari deuxième génération, ntitwovuga ngo ubundi bwaje kubera n'ubwa mbere bwakoze neza. Ubuhinga buraza bugatangura ibikorwa vyabwo, hanyuma impinyanyuro, nk'uko mugenzanje ahejeje kubivuga, zo kubandanya dushiraho ubuhinga bukomeye, ivyuma bikomeye, impinyanyuro zikaba, mugabo ubwo buhinga bwaratanguye gukora mu gihugu. Nitwa Leonidas Ndayigaya, umuvugizi w'ubushikiranganji bw'amazi meza, amasoko ntanguvu, ubutare n'agataka. Umumenyeshamakuru yabivuze neza cane ati amazi n'ubuzima. Koko nivyo natwe twemera mu bushikiranganji, kandi ni ikibazo c'umwitwariko wa misi yose. Ari nico gituma tuguma twubaka amasoko hirya no hino kugira ngo caba igisagara ca Bujumbura kironka amazi, caba n'igihugu kironka amazi. Aho nte ibyo ntashobora kwemera yavuze ni uko yagize ati hariho amakaritiye amwe amwe nk'i Bujumbura ashobora kumara indwi yose atamazi aronse. Ni ukuri ibyo sinemera ko bishoboka. Mu ngendo tumaze iminsi tugira mu gihugu cose muri ntumbero yo kubaka igihugu cacu. Mu ngero tumaze iminsi tugira, igisagara ca Bujumbura kirimwo, twaragiye dutanga inimero z'abarongoye ibisata vyose kugira ngo ari ingwane kanaka ibaye, abenegihugu bitura abarongoye bashikirize ibibazo biba bihari, abo baba bafise barongoye ivyo bisata. Nk'umuyobozi mukuru wa Regideso, cane cane ico kibazo cega ngira hose, ngira nta na Munyabujumbura atafise nimero ziwe, ariko ngira ndazimwibutse nataba zifise. Ni 6201 000. Hamwe hoba hari nk'iyo ngorane y'ikibazo c'amazi muri quartier, yo bamumenyesha amakuru arazoca amukoma ishwashwa bamumenyesha wa muyobozi mukuru. Ndazi ko azoca amutunganiriza, akamubwira uwo ujejwe akarere, agatunganya akaronka ayo mazi yazoba yifuza. Ariko birashobora gushika bivanye n'ivy'ubuhinga, birashobora gushika bivanye n'ivy'ubuhinga, amazi agakena. Mugabo n'ukuri sinokwemera yuko ashobora guhera indwi ikaritiye kanaka itaronse amazi. Murakoze. Ariko ivyo vyama vyavuzwe ku maradiyo, bahashitse muri ivyo bibanza, bene gihugu bavuga ati: "Turamaze indwi ata amazi dufise." Wewe ntihakanye ko amazi ahari adakwira. Wewe wabaza ati: "Mu biro iwanyu mugiye kubikora gute ku buryo musabikaniriza bose ayahari?" Nico kibazo nyamukuru yabajije. Jewe nagira nsabe, jewe nagira nsabe ahubwo ko twatanze izo nimero, amaze umunsi umwe, iminsi 2 ata amazi aronse, aca abivuga, hanyuma turungike abahinga barabe ingwane aho yubiri, kuko Murakoze. tugerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo koko ayo mazi tuyasabikanye, kuko umwimbu ni ukuvyemera, umwimbu hacariho agahazi. Nagira mvuge ku bibazo byose byamaze gushikirizwa bijanye n'ubutungane, menyesha ababishikirije bose ko ibibazo bijanye n'imanza zaciwe bihabwa inyishu amatata atohojwe neza. Nagira ndabasabe, yaba uwo mupfasoni canke bajya bamwitangiye imbere, bazo begeranye impapuro zerekana ingene imanza zaciwe, bazoce bazidushikiriza. Kino kiganiro nicahera, ndaza kubaha umwanya, umwe wese anshikire tuvugane, hanyuma ndabaha isango. Nibaza ko kuva ku munsi wa kabiri w'iyindwi tugiye gutangura, abo bantu bose bashikirije ibibazo biri mu bushikiranganji bw'ubutungane boca bashika hajya ku bushikiranganji muri étage ya kabiri ku nimero C3, C3, murantunga. Nagira ndabaha inimero bashobora kuzondonderako umwanya wari wo wose, ni 69 350 044. Ariko nagira ngira ico mvuze kubitangiye imbere babajije, umupfasoni umwe n'umushingantahe umwe bavuze ibibazo bibabakiye ku manza zabo zaciwe zigakurikizwa. Bavuze neza yuko batsinze imanza, imanza zirakurikizwa, ariko ico batsindiye gushika uno munsi bakaba bataragishikirizwa. Nagira ntangarize ababuranyi bose yuko atabugabo bwigaba ku manza zaciwe zikaba ntabanduka. Ico ni kizira. Duhamagarira inyamiramabi, aba OPJ, tugahamagarira abashikiriza amanza guhaguruka bagaseruka, bakaramira abo bene gihugu baburabuzwa ku byo bashikirijwe n'ubutungane. Nico gituma bariya abantu batsinze imanza, mugabo n'ubu bakaguma baburabuzwa, tubasabye ko boca bitura mu maguru masha umushikiriza amanza mu ntara aho baherereye. Batware impapuro zerekana ico batsindiye, hanyuma bashengeze uwo mwenegihugu baburanye agatsindwa, ariko atemera kuva kuco yatsinzweko.